El mapache. Shh, estamos en la noche y Tim el mapache está buscando un lugar a donde vivir. El problema es que su bosque ha sido hogar desde hace muchos y muchos años, pero cuando el humano llegó, ahora tiene que adaptarse al medio que lo rodea. Los humanos han acaparado todo a su alrededor, incluyendo su hogar, que es el bosque. Él ahora anda entre los pasillos y dentro de las casas de los humanos, tratando de encontrar dónde dormir, dónde comer, dónde refugiarse. Los humanos, ahora que viven en esta zona, no cabe duda que producen un montón de desechos orgánicos, los cuales llaman la atención de Tim, que tiene hambre y tiene que comer de alguna forma lo que el humano deja. Podrán ser desperdicios, pero para él es la esperanza y la vida. Tim, el mapache, vive en un mundo lleno de más seres, con otras historias, más fuera de lo terrenal. Pero aún así, él trata de sobresalir en su vida cotidiana, viviendo de la basura y de los residuos de los humanos. Hace mucho frío y Tim, a pesar de eso, tiene que buscar comida, porque los mapaches son seres nocturnos que pasan toda su vida en la noche, de vez en cuando en el día, cuando las condiciones son extremadamente peligrosas, así como cuando en su momento talaron su hogar.